Hai, selamat pagi semua. Bertemu lagi kita di segmen Rhapsody Reality bersama TNI Malaysia. Adakah anda semua bersedia untuk mendengar firman Tuhan pada hari ini? Jomlah kita start. Hari ini adalah 14 September di mana Pastor Chris telah berkongsikan satu mesej, iaitu Dia menginginkan hatimu. Dia menginginkan hatimu. Haleluya. Ayat pembukaan kita adalah dari Amsal 23 ayat 26 berkata, Hai anakku, berikanlah hatimu kepadaku, dan biarlah matamu memerhatikan jalan-jalanku. Puji Tuhan. Saudara-saudari sekalian, manusia adalah tetap sama, tidak kira bagaimana keadaan mereka. Artinya, tidak kira orang miskin atau orang kaya, misalnya, mereka tetap manusia, kecuali perubahan dalam hati mereka. Sekiranya seseorang adalah orang miskin dan jahat, dia tidak akan berubah setelah dia menjadi kaya. Ketika dia masih miskin, dia tidak mempunyai sumber untuk melakukan kejahatan yang ada di dalam hatinya. Jadi, apabila dia menjadi kaya, dia dapat melaksanakan segala kejahatan yang ada di hatinya dengan sumber kekayaan itu. Wang memperkuatkan karakter. Orang hanya mengerjakan kebaikan atau keburukan di dalam hati mereka bergantung pada sumber mereka. Yesus berkata, jikalau suatu pohon kamu katakan baik, maka buahnya pun baik. Jikalau suatu pohon kamu katakan tidak baik, maka buahnya pun tidak baik. Matius 12 ayat 33. Ini bermaksud diri orang itu disamakan dengan keadaan batin mereka. Jadi, apa yang Tuhan inginkan? Dia menginginkan suatu perubahan dalam hatimu, yaitu suatu transformasi di dalam batinmu. Puji Tuhan. Itulah sebabnya Dia mendirikan kerajaannya terlebih dahulu di dalam hati kamu. Dia mengutamakan kasih-Nya di dalam hatimu. Hatimu adalah tempat Dia bekerja, yaitu disitulah terdapat segala berkat-Nya. Kemudian, dari hatimu, segala berkat itu boleh dialirkan kepada orang lain. Setelah dilahirkan semula, kamu memiliki kehidupan dan sifat Tuhan di dalam hati kamu. Dan kerana sekarang kamu berada di dalam Kristus, maka kamu adalah seorang pemberi kehidupan. Haleluya. Saudara-saudari sekalian, transformasi dan kemuliaan yang nyata dalam jiwa dan tubuhmu adalah kesan dari impak dan pengaruh kehidupan dan sifat Tuhan yang ada di dalam roh kamu. Puji Tuhan. Dalam ayat Injil tema kita, Dia berkata, Hai anakku, berikanlah hatimu kepadaku. Sekiranya kamu tidak pernah dilahirkan semula, inilah saat kamu serahkan hatimu kepadanya. Belik ke halaman doa keselamatan di dalam buku ini dan berdoalah dengan doa itu dari lubuk hatimu. Puji Tuhan. Saudara-saudari sekalian, marilah kita sama-sama berdoa. Ya Bapa, terima kasih kerana mendirikan kerajaan-Mu di hatiku. Dengan hatiku, aku membayangkan dan memahami realiti-realiti tentang Injil dan tentang kehidupan kerajaan. Aku berdoa untuk orang yang berdosa di dunia ini, agar hati mereka terbuka untuk menerima Injil dan diselamatkan, supaya kuasa Tuhan untuk keselamatan menerangi hati mereka bahkan sekarang, dalam nama Yesus. Amin. Anda boleh membuat renungan tambahan dari Lukas 6 ayat 45 dan Ibrani 10 ayat 22. Haleluya. Saudara-saudari sekalian,
Secara kesimpulannya, Tuhan menginginkan suatu perubahan dalam hatimu, yaitu suatu transformasi di dalam batinmu, di mana Dia mengutamakan kasih-Nya di dalam hatimu. Dari hatimu segala berkat itu boleh dialirkan kepada orang lain. Haleluya. Saudara-saudari sekalian, jangan lupa untuk subscribe di channel kami seperti yang tertera di bawah ini. Sehingga kita berjumpa lagi esok di TNI Malaysia. Tuhan memberkati. Kami percaya saudara-saudari semua telah diberkati dengan perkongsian firman dari Rhapsody Reality. Bagi sesiapa yang ingin menjadikan Yesus Kristus sebagai Tuhan dalam kehidupanmu, kamu boleh mengucapkan doa ini bersama dengan saya. Ya Tuhan Allah, aku mempercayai Yesus Kristus, Anak Allah yang hidup dengan sepenuh hatiku. Aku percaya Dia telah mati untukku, dan Allah telah membangkitkan Dia dari kematian. Aku percaya Dia hidup hari ini. Aku mengaku dengan mulutku bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan dalam hidupku mulai dari hari ini. Melalui Dia dan di dalam nama-Nya, aku mempunyai kehidupan yang kekal. Aku telah dilahirkan semula. Terima kasih Allah kerana menyelamatkan jiwaku. Aku sekarang adalah anak Allah. Haleluya. Tanya, sekarang kamu telah menjadi anak Allah. Untuk apa-apa sebarang pertanyaan atau untuk mendapatkan lebih banyak maklumat mengenai bagaimana untuk bertumbuh sebagai seorang Kristian, anda semua boleh hantar mesej di akaun Facebook kami atau email kami di tni.msia@gmail.com. Sekali lagi, tni.msia@gmail.com. Tuhan berkati Anda semua.